Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Arni Kimi Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini video pangchengpon-iklonang. I can fly. Arni Kimi Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Bang Pharo. Bang pharo pharo apinso nangchohung nephan ajon arlo. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong pen Karbi lun kanarjan along cheparjandun theknei abangphu akehai Songsar Hanse. Lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun theknei abangphi akehaipi Mirbin Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Bijoy Lekthe. Lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei alunsepi, lunsepi Mirmili Rongpipi. Labangso alunjir music director abangphu lake lunsepo Bijoy Lekthe. Labangso lun kanarjan concept abangphu lake akehai Surjo Hanse, makeup artist lake Chingbai Rongpi, camera lapen editing abangphu lake akehai Lipson Hanse. Labangso lun kanarjan selampon lake Nick Motion Studio along. Direction abangphu lake Karbi lun kanarjan along direction kethan theknei abangphu akehai Jitul Timung. Lapen ke labangso lun kanarjan producer abangphu lake akehai Mongol Singh Ronghang. Labangso lun kanarjan langmevekji. Lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Arni Kimi Production YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelangpon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ningje thelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik helo. Kardom.